Tempu badak Ministériu Edukasaun liuhusi INFORDEPE sei fasilita formasaun indusaun ba profesór sira ne'ebé foin lalais simu pose ne'e. Prezidente INFORDEPE Domingos Martins ba jornalista sira iha Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili, sesta-feira, loron 11 fulan Outubru tinan 2024. Ministériu Edukasaun iha ona planu atu fó formasaun ba profesór sira ne'ebé liu iha teste ba etapa dahuluk no daruak nian, ne'ebé foin lalais simu pose ne'e, tanba sira-ne'e maioria la'ós ho background edukasaun. Formasaun ne'e sei foka ba iha área haat mak hanesan área pedagojia, étika profisionál, koñesimentu sientífiku, inklui língua nian. INFORDEPE ho Ministériu Edukasaun iha hela, daudaun ne'e iha hela planu atu fó formasaun ba profesór sira ne'ebé mak liu ona bolsu kandidatu primeiru etapa ho no mós segunda etapa. Ema ne'ebé liu iha teste foin daudaun ne'e, konserteza balu la'ós mai husi área edukasaun i lisensiatura iha área oin de'it, ne'ebé papél INFORDEPE ho Ministériu Edukasaun iha devér morál atu fó formasaun ba indusaun. I atu fó formasaun indusaun ida-ne'e, ami daudaun ne'e ami halo hela diskusaun ida oinsá mak bele implementa iha tempu besik ne'e, antes fulan Dezembru. Tanba ita hatene katak profesór sira-ne'e la'ós mai husi background la'ós mai husi edukasaun hotu. Entaun ami-nia ekipa ida sei negosiasaun hela ho hanesan atu prepara an hela, atu halo prepara an hela, atu halo negosiasaun ho institutu hanesan Marista, Kasait, Jesuita Kasait, eh? I depois ho UNTL, oinsá mak atu fó formasaun ba profesór sira. Liuliu kona-ba kuatru kompeténsia. Ba área pedagojia, étika profisionál, koñesimentu sientífiku, no mós língua. Ba daudaun ne'e língua ladún kestiona, ha'u fiar katak ema hotu-hotu pelumenus hatene Tetun no Portugés, maibé asuntu pedagójiku, hanesan jestaun klase, metodolojia do ensinu, pedagojia, ida-ne'e sai hanesan preokupasaun. Entaun, INFORDEPE halo diskusaun hela, espera ke semana ida rua iha rezultadu i sei fó formasaun ba formasaun espesífiku ida, ita hanaran formasaun indusaun ba profesór sira ne'ebé mak liu ona teste ba bolsa kandidatu primeiru etapa no mós segunda etapa ne'e. No formasaun ida-ne'e ba de'it profesór sira ne'ebé simu ona pose, restu ne'e sei planeia fali ba tinan 2025. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.